Mi normal ahi lo, a hai khat a tenpihte a khial diam? Lai Siangtho tawh kituak diam, a kituak kei diam? Hih tengah thudongte in ah mihai tenpih sawm uh hiam bel thei khang in ah, hih tengah mihai cih ciangin ah mi normal lo cih maw, en hai i cihte hi mah in cin, Mikangte bangin bel mihai cih dan sangin ah, mentally challenge mate, a khuak ahih kei leh a lungsim a cing zo lo, a kisam lai, ahih kei leh midang a te tawh a huam a kibang lo cihna hi in ah, tua dante i tenpih thei diam, Lai Siangtho in bang ci hiam cih dotna ahi hi. Lai Siangtho sung i et ciangin ah mihai tenpih ding le tenpih lo ding cihte hong kigen ngei lo a, kitenna i cih in ah bang hiam cih Lai Siangtho in hong gen hi. Kitenna i cih pen pasal khat, numei khat hi a, pasal le numei kiteng, tua pen pumkhat suak, Pasian mai-ah pumkhat suak a kiteng a, Pasian i sawlnate mang a, tua ciangin ah pasal in a zi it a, zi in a pasal thu mang, a pasal zahtak a a om ding, tua Lai Siangtho hong gen hi a, tua ciangin ah, angkawmna lo ngal, sihna lo ngal, ahih kei leh khat zawzaw thu um lo hi, a thu um pen in, a thu um lo pen in, a thu um pen a nusiat nop leh cihnate lo ngal ah kikhenkhuan om lo ahi hi. Tua hi in, tua teng khawng bek a huam in hong gen hi a, mihaite ahih kei leh kum bangzah kikhaite kiteng thei ahi zong, mihai le mipil kiteng thei diam, minam, mivom le mikang cihte a kipan a tuamtuam Lai Siangtho in hong gen lo hi. Tua ahih ciangin ah Lai Siangtho hong gen lohte ah i common sense zang lelin, thu ngenin Pasian deihna i zon ding tua pen thupi penpen dingin ka um hi. Lai Siangtho ah a om leh bel tua Lai Siangtho ah a om dan a zuih pah ding ahi hi. Gentehna in Lai Siangtho sungah kitenna pen pasal le numei ci ahih manin pasal le pasal khawng kiten sawm vet ding hi lo hi. Numei le numei khawng kiten sawm vet ding hi lo hi. Tua pen a ngaihsut a zong ngaihsut vet ding hi lo hi. Leitung in ah mansak phial ta leh cikmah hunin leitung bei dongin a man ngei lo ding thu ahih manin, bangci ding exception tuamtuam khawng zong tawmtawm se lo a, kiphelhphelh se lo a, pasal in ah numei, ahih kei leh numei in pasal kiteng ding, pasal le pasal cih bang hi lo, numei le numei cih bang hi ngei lo, cikmah hunin Pasian i design hi ngei lo a, Pasian deihna zong a om ngei lo ahi hi. Tuhun ciang i mitmuhna ah, i kiangah, i pawlpite nangawn ah hih dan tampi tak om a, tua pen Pasian deihna hi ngei lo hi cih tua i phawk ding. A zenzenin tua bangah ahi khin i om a leh i mawhnate kisik a Topa zuan a i om ding tua kiphawksak nuam hi hang. Tua Lai Siangtho hong gen teng sungah a pha lo, a dangte ahih leh dena i gen mah bangin minam vai ahi zongin, kum bangzah kikhia cihte ahi zongin, a dam le a dam lo ahi zongin, a pil le a hai cihte, tua khempeuh bel common sense zat ding hi lel hi ci-in ah, kihanthawn nuam hi hang. Common sense i cih ciangin ah, khat i common sense le khat i common sense zong bel kibang den kei sam ken ci-in ah, a huam ah i common sense om hi. Gentehna in ah, pasal kum 70 a pha khat in numei kum 20 a pha khat tenpih ci pong ni. Tua zong a taktak a common sense om pha lo hi pian lel hi. Bang hang hiam cih leh pasal pen a huamin pasalte kum 70, kum 75 a si, a si, gentehna US bang hi leh kum 76 khawng a si ci. Kawlgam bang hi leh kum 65 kim a kituat hi in ah. Tua i sih ding a nai mahmah ta pen a khang lai, a khangthak panpan khat va tenpih pen sawt veipi tak meigong hen cihna hi pian a, angsung khual luatna mahmah khat hi lel hi. Tua hi in common sense zat ding thupi hi. Tun hih dotna en le hang. Mipil khat in ah mihai khat a tenpih ding bel om kei inteh bel ci het khang in ah, ahi zongin, tam in um keng. Ahi zong bangbang hi ta leh ci ni, mipil pen in ah tua mihai pen ngai mahmah a, hehpihhuai zong sa a, ahih kei leh tenpih nuam ahih leh Lai Siangtho in bel kham in ah ka um kei hi. Ahi zongin ama common sense zang a, a kalsuan ding tua pen thupi mahmah dingin ka um hi. Mihai ahih lam thei veve, a theih tiktek, mihai ahih lam thei ciang a, tua mihai tawh kithuahte a thu kituak thei het lo ding. A thu kituak thei kei leh Lai Siangtho in bel hakkol kibang lo, na pua kei un cite i hakkol kibang thei het lo ahih ciang bel tua bel, i common sense zanga ngaihsun kei leng bel hoih zaw ngel kha in ka um hi. Ahi zong a tua khempeuh kantan zo a, i itna masuan khawng ahih leh zong lah khialhna a om tuan pah diam cih, tua zong ngaihsut huai thu khat ahi hi. Tua hi in, amau tegel tua a hai khat le a pil khat koici bangin ah zingvai hawmkhawm thei ding, koici bangin ah tupna khat, ngimna khat tawh kalsuan khawm thei ding, koici bangin ah Pasian lungkim nading, lungdam nadingin ah nungta khawm thei ding. Tua hi in ngaihsut hak mahmah ding hi a, a common sense zat ding mah thupi mahmah dingin ah ka um hi. Ahi zongin ah i phawk ding dang khat ah zong bang om hiam cih leh, a zenzen in tua hi nupa kiteng khin a, a kiten khit uh teh khat zawzaw hai ahih leh, tua a haipa, a hainu pen a haina hangin a hai lo pen in khenkhuan ngah tuan lo hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A nidang a pil kiteng, damlohna khat peuh hang maw, accident khat peuh hang maw, bang hiam khat peuh hangah a khat zawzaw a hai ahih leh, a hai lo pen in hoihtaka a kep ding, tua pen Pasian deihna ahi hi. Ama haina hangin ah khenkhuan ngah lo hi ci-in ah tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, a tawpna pen ah Pasian i hong piak i common sense zanga i kalsuan ding, i sep khitsa ahih nak leh Pasian i hong hilhnate zui a, Pasian i hehsak loh ding thupi mahmah ding hi. Dena i gen mah bangin ah pasal le pasal kiten ding Pasian muhdah ahih manin hih vet sawm ding hi lo hi. Numei le numei kiten ding zong tua dan mah ahi hi. Ahi zong pasal pil khat in numei hai khat tenpih nuam ahih leh, tua bel Lai Siangtho sung hong khamna lian om lo ahih manin ama common sense zang ta hen. Hoih hi a cih a leh a tenpih theih ding, phalna, hoh ci ding hiam, a numei a cing a kem, a numei a nu le pate zong a phal piakhia ahih leh, a pasal deih ahih leh bel a kiten theih, a kiten mawh nading uh omin ka um kei hi. Ahi zongin a pasal i ngaihsut dingah hih dan, hih khat tawh kiteng leng, Khazih le pawlpi lim a kilang thei diam? Pasian i hong deih danin ah innkuan ka kalsuan thei uh diam cihte a kipan thu tampi tak ngaihsut ding thupi mahmah hi. Dena i gen mah bangin tawpna ah bel kiteng khin hi a, i kiten khit teh khat zawzaw a hai maw, bang hiam khat peuh piang hi a, accident maw, bang hiam khat peuh hanga nidang hong bat nawn kei khak zenzen leh tua bel khenkhuan om lo hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Topa in ah i common sense hoihtak zang thei ding, Lai Siangtho sung hong lahna tantan, zui thei a hoihtak kalsuanpih thei dingin ah thupha hong pia ciat ta hen.